Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini unboxing paket dari JNE Rek Pompes Matrul Anwar, Jalan Kartini, Pangalengan, Sumeneb. From Warung Silat WD, Warung Silat. Nanti kita buka bersama-sama. Apakah ada apa isinya? Ini saya baru pesan seragam silat sebenarnya. Udah kelihatan isinya. Wow, ternyata ada merah putih Indonesia. Gelap ya. Wow, nih Indonesia. Saya jelaskan dulu. Indonesia. Nah, dan di depannya ada logo PIPSI, Ikatan Pencak Silat Indonesia. Ini kiriman dari warung silat katanya. Tuh di dada. Ini hasilnya. Mana kok kelihatan? Isinya terus ada sabuk putih, terus celana. Nah, itu unboxingnya dari ini. Sebenarnya sudah jadwal datang nyampe nya sebenarnya kemarin, cuman mungkin ada gangguan di perjalanan. Oke, para YouTubers, makasih telah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.